ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯂꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 7ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯁꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ, ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯎꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯍꯩꯕꯤꯒꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯩꯕꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯍꯩꯕꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯕꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯦꯡꯕ ꯊꯤꯟꯕ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯟ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯊꯤꯟꯕ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯛꯄ ꯊꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯅ "ꯑꯁ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯛꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯌꯦꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯂꯦꯡꯈꯠꯅꯕ, ꯄꯨꯛ ꯆꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯊꯥꯖꯤꯟꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯥ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯏꯪꯕ ꯈꯔ ꯊꯛꯂꯒ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯏꯪꯕ ꯈꯔ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯊꯥꯕꯜꯕꯨ ꯄꯤꯊꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯐꯨ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯅ "ꯐꯩ, ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯅꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯪ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯪ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯞ 3 ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯞ 3 ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯠꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯪ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯌꯦꯠꯁꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯠꯁꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯐꯥ ꯑꯄꯨꯟꯅꯔꯛꯂꯤ, ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯅ "ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯅꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯅ "ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥꯗ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯥꯗꯤ ꯀꯞꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯤ꯫
Matam tanja adumakata asomda nongdrenna fai khangani makhong makhuchi punchanba loirabanina aina tawningba thabak tawba yaragani asomna hairamlaga nongdrenna thabalgi makok oiriba lai fadipi ado tunglomda laithek tuna hananabagi damakta laidi adugi mangak samado leiba hawrakli asomna leiba hawrakpada mahaki makhuttagi lai fadipi ado phrang launa kapthoki aduduga lemai aduda longkhak launa takhi laidi aduna adumna longkhak lonna takhiba aduda amaiba aduna chensinduna lodubu lokhatkhi tawgadabu lai fadipi adudi hanagi adugumna mahak thawai mirel changlaba laidi ama haibadudi oiramdrei mahak karisu tawdaba laidi amagum chumjingna taduna adumak leiramli madu ubada nongdrena khangle laidi asida changlamba thawai ado hojekti thokre mahak maning makha tamkhre haiba khangnakhi masigi matung hojekti ampa nongdrena fai khangani aina ngambana ama nokoina ngambana ama yengnaba tare hairamlaga nongdrena lewa khara sholaga mahaki manaktaki chatkriba lai fadipi amabu mahakna lewa tawduna pangan kankal halakli hojik mahana thakliba lai nupa sidi lai fadipi haibadi thabalgi saktam langduna leiriba lai fadipi adugi mapuroiba oiribi haibadi lainagi thawai mirelna semkiba lai fadipi adubini mahaki mapuroibadsu hojikti amaiba nongdrena haibagi matung inna thabak pangthok lubada hojikti wadana lehori maramaduna thabalgi manakta leiriba lainagi thawai mirel aduna sagol aduta changsillaga hojikti makoigi yumtamna lakli thabak asi nongalamdai matam yoksallaklabani laina amadi thabal yama nungaina tumduna leiri asumna leiringagi matam asida makoi anina leiriba yumgi thongjawada kok kok thilai thongjawaduna adumna kok kok thilakpa adutta thabal amadi laina do swai lawi laina di kajin toriba sibo amo horokdaba jala haiduna mahakti yamna kina thabalgi manaka changsilakli matam aduda thabalna hai langano ngahan makhai tawga mawonga ngasiga iman mandabagum tawi ngasigi asina mawonga matorokli asumna hainaringlei tanja aduta mapalomdagi thabal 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 tabro asumna sonthangna korokpaduta thabalna hai kanano haiduna laukhi matam aduta asom wangmadagi kanagumba miyoi ama gudung gudung chatkibagi makhola matai thabal amade laina tumin lei matam aduta mukhoigi yumgi thongjin mapal aduta kanagumba ma sangsilakpagi mawonga matawi matam aduta lainana asibu kanano changai sibo adumna hairubada thabalna hai kana werunegire amadu swadina weramgani ngasi ahing simadi nang warsu wana khang aduga hayeng nong hek nganbaga ai amaiba loiyalakpagi manakta chattuna wafam masiki matangda loina mak hanglugadoribani akhoine tuminna photarasiko asumna hairaga thabal amade laina tuminna lairi aduga thabalgi pokjita lenkhatlibadusu yamna kanna chaina phangbadagi mahak nungsa faina honuna maya krak chiktuna khanglibani masigi matung hojik nong ngangadorba matam gajiktang ngaraklabadudadi somda nongdren do ngasigi oranti loisallagi khladuna mahana tharakliba lai fadipi do mahakki manakta amuk kaukri matam aduta lai fadipi aduna nongdrelgi manak hek jorokpaga mahana yum aduta wotpa naiba tawbasi yamna nungai haiduna tamli wafam madu tabada nongdrenna hayengdagidi nune thokpa tawdururo haiduna thadoklagadabani ngasi tabu aina yum takpu oina tawbagi wani hairi masigi matung hojikti nongdrensu mahana tawriba thabagado loisalaba matungda imung lomda sangakli matamdi asum haukiba aduta thabalsu mahaki anabasingado tapatapna faraktuna hojikti mahaksu nena tana leirakli nonga labada thabal amadi laina makoyani ngarang thokiba thodu odugi matangda wari sanari kasu thudokpa tawkhidrabarina kharasu laithok laba haibaduni
ngasi asi makhoi lau penggadaba numitni mi kharasu lau pengba laknabagidamagta haina khrabani maram aduna lau pengba chattapa yaroi haiduna thabalna lainada hairi adubu lainanadi lau pengna lubanati amaiba loyalakpagi mayumda chattuna ngarang thokliba thodok adugi matangda tammu hairi matam adutta thabalna hayeng oina tamasi ngasigi ahingsu torokpra yengsi haibadagi lainasu wa makha amuk tarudrei hoi haiduna makhoi ani labukto oina kumlakli makhoina labukto kumlakpadati makhoi ki khulang nupi sing adusu makhoi lau adutta makhoi hana kumduna lau pengdu leiramki mayam sing adu kan loinana thabal amadi leina lau pengbagi thabak aduda makhoi su yausankhre masigi matung thabal ngahan makhai ka manadaba mawongda masa kya nungaiti makukado chigli ngauri lukham adudasu kanagumba amana nantharakpagum tongtharakpagum ngagli do ngakta nabadong ngai tauki matam aduta lainana thabalgi mawong adu ubada kari torobage ngaktubu ngakta ngaita hut leiribadubo haiduna hangi matam aduta thabalna khangdini nangbu ngahan makhai ki iman manadi ngaksamse nolai si chuk thobadu ngatawi hakchang su kya nungaiti aine kharangan karamge ko adumna hairakpaduta lainana hoi pung tara adaida karo haiduna hairi thabal masa nungaitaba asum henjillakpadagi pung tara tadringai mapan khar helakpada oina thabal do yumda karage haiduna karaklei lainada chak sumana thongbirage hairi matam aduta lainana chaktudi aina karaklaga oina thongbigi haiduna wari sanari thabal masa nungaitaba henjillakpadagi mayum lomda kakhri thabal na mayum lomda chakhibado lainana yengduna lehauri matam aduta lau pengliba nupi sing aduna lainada on sinduna thabal sibu kari toba yaubage masasi imak maksanbaga matauri masasi nungaitaba mali haiduna tamli matam aduta lainana ngarang ahing makhoida thokiba thodok amati ngahan waidagi thokliba thodok sing achiki matangda loina mak wari liduna khanghali matam aduta lainagi labukta lau suriba haibadi lau pengliba nupi sing aduna नखोई युम तौरीब थबक असि कनागुम्बा मियोई अमना लाई थाजिल्लक्तुना पुट छनरगा नखोई युम असिबु मांग तांगनाबा तौबा सोयदन वरमगनि मरम अदुना नखोई अथु मतमदा अमाइबा अना तानौ हाइदुना हाइरि वफम अदु ताबदा लैनाना अमाइबदो तानरे अमाइबदुना सुथौ कया अमा तौबिरि तौगदबु महाक्सु कया हाइतबर करिनो महाना थौ तरोमलबसु अमु हेता होरई हाइदुना तमली वफम मदु ताबदा मकोई लोमी लो सुरिबा नुपी मयाम अदुगी मरक्तगी ahal khara oibi miyai challabi nupi amana hai amaiba aduna haitabagi wanati nakoi ki yum torokle ba thabak adudi amaiba aduna loinamak losinbiramabani adubu asomdagi kapakliba amaiba adunadi mahana tawriba thabak adu mai paktre haiduna anuba amuk tharaklibani adumaina tawdana anuba amuk tharaklabadi nakoi da amuk hanna tamnarakadoribani nakoina khallibana amaiba aduna lai khoirambadu yadre chanadre sida pandre haiduna khanbagi wani asomdagi di tharakpa leptabanina nakoina khoramlabasu atopa lai ama tankrabasu atopa lai ama muk tharaklibani marumadunani fare nakoi adu matamda nakoina tanai hariba amaiba aduda thuna pau tamlusu karigumbada asigumna migi posem leibugumba mini hikapte kap torokpa haibase punsi tenganbani aduna nakoi khara thuna layang thungna bagi tau haiduna loring bi singadung badugi maraktagi khara ahal loibi nupi amana lainada hairaki wafam adu tabada laina hena pakhalakpa haibada oirakhi maramaduna mahaki apuroibagi manakta haningbana loirabani nungthilgi pung 13 baro ngaibasi mahak juk kaya ngaibaga chap manakhi lau suba nungthilgi woina loisallabada sanarai mayum lomda parap karakli mahana adumna mayum jonaba parap karakpada arapadagi kanagumba miyu yamana laina haiduna kaurakhi adumna kaurakpaduta lainana khalluribana mukhoige leikai ki misi oiramale khanduna tung handuna yengthuglui adubu
kana amatadi leiramdi miyoi kharasu chatli labu kaminarakpa adubu mahana aduna yengthoklibado kana amatana khangbanati aduga masu mayam chaminaribanina akiba kesu phauramdi nungtilgi matamgo oibaga masigi matung lainasu mahaki matung jorokladuna mahak imunglomda changkli mahana imunglomda changakpada onthokpa phibamada mahak yamna pakhana imunglomda changlakhi makhoi ki imung ado pungsai sa khairamli migi ahal ahanbo upugi phiron pundamak laimai ta singthoktuna sa khaiduna leiramli araduga laimai adudasu yopakna yanbagi mawongta lebak ado loinamak tokhairaga leiramli madu ubada laina ipa pakatna yum adugi manungda koichen chenduna thabal buthirakli kanna su kauri masidagi di mahakna yamna kanna thirakpa matam madutta makhoi ki yumgi maninglomda thabal do upsallaga gyan manglaga taraga leiramki madu ubada laina pakhatna chensilli aduga thabalbu gyan langana pagidamakta haudokli matam madutta thabal tamna mami ado pangthorakli laina na mamanakta phamlaga mahakpu pamkhat piraga leiramba amadi laina na kappaga kauramba adugi khonjal adu tabata thabalna kaidoragi ai kaidokagi ai karam sel leirami bano ai bu ngasai phamungda hipkibatai adumna hairakpa adutta thabalgi manakta phamliba laina na yarese ekoigi imungse thadoklaga chatpra kainoma torabasi magi amaiba loyalakpa haibaduna khara ngambigadana khalubani mawongdi amuktoiba thainagi muni siga saradana makokado mathakita punkhaladana mawong malanbadi thungna hikre adumna lainana hairakpa dutta thabalna hoi mingunda dumana kayamnagano ko thabagasi ama loikhraga ama asum torokpagi oiramgani ko fare nang lakpa yawna fare aine saklamra kainoma tawi haugatuna thongge haiduna tromlabani adubu chenga khaiba leiramdabadagi ai adum hiptharabani ko adumna hairakpadutta lainana ai yamathuna chagado thonglage hairamnaga mahaksu imunglomda thabalga punna changminarakli thabal imung yawunaba chatpado onthona wana chatkri mahak hiplaga tuminna leininglabani masiki matung haujikti lainasu iruja maithajaba pungloi loreduna thabalbu chakhum adugi phal amata phamalli araduga lainana chak thongliba lainabu thabalna munni yenglaga karigumba khara ningsing pugum tawi maramaduna mahak manglaga tumina leiri matam aduta lainana mahak chakado thonga injang chamna thabalda yengbudi yengdi mahakna chamliba injang aduda yenglaga hairi kamaina tawribano karimata khangautrabro ai si labuk lomdagi isa nungaiti ko ngawi hainai si yum yongunaba parprap lakpani adumna lakpagi lambida aigi tungasida kanagumba ma indrakpagi mawong tawi adupu aina tung handura yengrubadadi kanasu leiramdi masidagi aisu pakhatpa amadi chingnaba amaga loinana aisi yumda dumak laklei isa nungai mandabaduna khongkhut khara kaba hamdoklaga phagama thaduna aisi hiplambani marudagi imungda kanagumba ama leibagi sauhum ama phangbadagi aisi imungda parap changlagi jenglubani matam marutta aikhoigi kada kanagumba ama leibado aina haifet ubadagi cheptharaga jenglubada aigi imai mapada musin muba ama khangchong-chongsilakpadagi aisi khangprek khangkhibani madugi matungdagi ai kari tawkhrabano ai khangreini adumna hairakpadutta lainana ama weri yamathunane amaiban tatandaba yararoi magi loyalakpa haibado kaya haitaba mali atupa maneksiro adumna hairakpa adutta thabalna hoi atupa manekpado haiganune loyalakpa hairiba amaibasi isam chamba amaiba manati phare aigi chatpang ngamaroi isasi yam nongaitre nang khara chalo nongthildo pabungdo amuka lakpiyuna haiso arduga hayengla natraga ngasira amaiba loyalakpado amuktang kobirunanaba haisi lau lengbadudi pengmadudi ne khulang nupi singaduna loinamak tawjakhrani makoiga ataba sengdo piraga loiri adumna hairakpadutta lainanasu hoi haiduna yari
ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯜꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯌꯥꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯣꯌꯥꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 7ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯈꯔ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯔꯤꯡꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯡꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫